Nathan, rhywbeth fel spooky. A yn symud beth yw yw merch nhw Alex yn rhedeg ffwrdd y gytre. Sorry. Wow. So mae merch nhw Alex yn rhedeg ffwrdd y gytre. A mae wedi gael llygad ar ôl i teulu'n sbonio pam. Mae wedi teithio amser hir, yn barn Jim yn amryw Bryn Mawr sef constitutional. Ond yn y syniad mae'n clywed rhyw sŵn a mae'n cwmpa mewn yr ywdro llyfle a mae'n ffili cerdded. A mae'n dywyll, mae'n dechrau mewn o'r a mae'n dechrau ail-feidd o'r rhedeg y ffwrdd. Mae'n dechrau colli teulu a wedyn mae'n gofyn i rhywun i achub hi. Na mae rhywbeth yn dod i'r golwg, ond mae'r person mae ddim yn edrych fel person, ond mwy fel anifel gwyllt sy'n sefyll i fyny ar ddwy gwrs. Ond, oedd Alex yn gwybod beth yn union o'r peth yma, sef tanwen. Mae pawb yn gwybod pwy oedd tanwen, oedd yn cael ei gwybod fel stori i ofni pawb bach, ond heddi mae Alex yn gweld y stori'n wir. Mae tanwen yn teithio tuag at Alex yn ceisio gwneud i gyffesu be mae Alex wedi gwneud, sef mae Alex yn lladd chwarae, ond fel tanwen efo. A mae tanwen yn cael rheolaeth dros y cymeriad Alex, ond sut fydd y stori yna. Mae'n ffilmio Lucy Andrews yn dod o Cwm Bach i chi'n chwarae Mae'r Alex a Lisa Fflir o Bwrchenlle yn chwarae Tamlas. Sgript. Roedd pawb wedi cyfrannu tuag at sgript. I gyd i danfod tuag at gilydd. Ti eisiau cael o sgript mae'n canol. Mae'n bit blurry ar y sgrin. Tagdyn cyntaf yn sôn am Alex yn gadael y gartref. Yna mae Arthur yn sôn am cwrdd o'r tamwen. Dal mae tamwen yn trio wneud hi confessu. A pwnt dal yn just nursery rhyme bach am tamwen. Dechrau fe'n wneud fel pan gobeithio fel top constio brysyd i gyd lli gael a ddim mam yn cael ei sefydlu. A wedyn, fi'n cyfeisio bwlio nhw. Just shot canolig o gef yn Alex yn mynd, wedyn dros ysgwydd Alex wedi llythyr, wedi gael y munud. A sy'n fydda sgriadau. Darllen wyth. Siarad canolig o Alex yn cerdded i fyny'r bryn. Siarad agos wy'n Alex yn trwy'n ar ôl clywed sŵn. Check out fel siarad gwahanol i weld ble malu yn mynd yn hynny. Wedyn, siarad canolig o Alex yn cymryd amadur yn cyrraedd ymlaen. Siarad canolig o Alex yn cael gynt edrych omgyd chi. Siarad pell as yn bwyd yn edrych yn ffordd. Siarad canolig o Alex yn bwyd yn Alex. Pell ar cwch yn môr a Alex yn lad yn unig. Achos Alex yn mynd i rhywun helpu bwyd yn hynny. Siarad agos iawn yn dweud o'r disgwyliad o Alex. Rwy'n edrych yn allan. Bell y tanwen yn mynd yn gosach. Siarad o wyn efo Alex. Rwy'n tanwen. Siarad Alex yn creu. Siarad bell yn bryn ar hynny fel. Check out. A diwedd, ond mae'r ddau yn mynd. Dyma clip bach o cherddoriaeth. Ydych chi'n gallu gweld? Chi eisiau symud i'r ochr? Symud o mygi a ddol mewn chwarae. Mae rhywun ar ôl o dyn sydd yn nawr sy'n eisiau creu.
sy'n rhaid plant, cos like tamlen Reit, is... Cafodd y poster ei greu gan Nathan. Roedd wedi gwneud posteri o pethau technegol achos mae'n rhan eitha fel yna. Roedd e wedi gwneud llun bryn consti, efo llun mewn ofnus a phlentyn ifanc, a wedi rhoi llyfr coch ar logo coch i sefyll allan. A roedd ni'n meddwl bod y poster yn agloch i naws dda ar gyfer ffilm. Yn gyntaf roedd dangos o gynnu, ni bach ni ferch, gyda Lisa. Ond roedd wedi gytyn neud rhywbeth ddas o fel ni addasu'r sgript a ffeindio cyfriadau newydd. A diolch byth Lucian ti'n cytuno neud yn Lisa yn ei dau. Roedd y draft cyntaf o'r sgript yn cael ei sgwennu gan Nathan, ond roedd yn cael ei danfon i fi i addasu. A wedyn nôl i Sara wedyn sy'n sa'n cynnig syniadau hefyd. A dyna sut oedd y grŵp wedi creu sgript yn ymwneud, a pawb wedi cynnig syniadau gwahanol. Cafodd y rest o syniadau ei ysgrifennu gan Sara. A ar ôl cael y sgript, mae Sara wedi gweithio'r gael iawn i bwysleisio beth sy'n digwydd yn fwy effeithiol a bosib. A un peth oedd wedi cael ei ddweud gan Nathan, a roedd pawb wedi cael ei ddweud o'n cynnig syniadau, a bod ni'n mynd i creu'r, a ni'n dweud rhaid, roedd hwn yn un ar hwnna. Cael nesaf, ni'n dechrau meddwl am gwisgoedd, ni'n dechrau meddwl bod creu'r Alex yn wisgo fel dillad naturiol, jyst fel mech ifanc, a wedyn mae Tamlen yn wisgo di gyda colir sy'n gwneud i'n edrych yn creepy gyda gwaed ohono. A dwi'n ffilmio, ni'n dechrau mewn sefyllfi Central Falls am creu'r Alex yn gadael, a wedyn ni'n mynd i dechrau ffilmio ar cwsti. A wedyn, yr un diwrnod wedi gwylio seithiadau gweld pa seithiadau ni angen mwyaf ni, a wneud seithiadau sy'n wedi bod ni efo digon o seithiadau. Ffilmio mwy, diwrnod nesaf. Fe ni dechrau meddwl am cherddoriaeth sy'n bydd yn cyd-fynd yn dda gyda'r ffeidd. Golygu. Perffaith. A trwy'r y gyd, diweddaru. Da ni iawn. Waw. Da iawn. Rhaid, os ewch chi eistedd top y bwrdd, nawn ni gwestiynu chi. Dewch â cadeirydd. Czy wie, ffyn y ffilm ydych chi'n Ie,